Good morning, mwazi bwajiko siku mnemoli yandithu mayi Patricia Chimombo omwe aminati nga nthawi yayitali asana bweri komanso kuyankhula nkuyikapo komenti pa nkhani zosiyanasiyana. Lero ndithu afika bwera pa air ndi kungopereka maganizo awo komanso zimene zikuchitikanso pa current affairs. Ndiye tamvere mayi Patricia Chimombo pa nthawi zonse she's on a point. Mawa bwino amayenda abambo kwina kulikonse kumene tili. Ndi chikhulupirira kuti Mulungu wachifundo watidzutsani moyo wamphamvu. Ngati pali ena amene mthupi mwavuta, ngopempha Mulungu yemweyo kuti awakhudze ndi mkono wake wamachiritso. Tabwera pano nanena nthawi yambuyo kuna kuti kuvota tinavota zinatheka. Ngati pali zoyankhula zikapezeka tizifika pamudzi pano. Tikakhala kuti pali zoyamikira tizifikanso kuyamikira. Fuka si nkhani yomangodzudzulana iyayi komanso kumayamikirana tikachita zabwino. Ngati pali zoti sizinayende bwino tikuyeneranso kuyankhula koma motsatira dongosolo ndi ulemu. Nkhani imene ili pano ndi nkhani yoti ikupita ku chipani chathu cholamula cha DPP. Kunena kuti a DPP mukapanda kumanga linga lachitetezo ku chipani, akavuevu amene akuzunguliraniwo aunonga chipani komanso aunonga mbiri ya chipani komanso apangitsa kuti chipanichi anthu asiye kuchikonda. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndikunena izi kuvota kuja ndi tinavota anthu ambiri 3 miliyoni. Wamba umapezeka anthu ena amene akumadzigunda pa mtima kumakhala ngati kuti iwowo anavota okha. Kumakhala ngati kuti iwowo ndi ane akachipaniwo. Kumazitenga kuti iwowo ali kutsogolo kwambiri, akudziona kwambiri ndi wina aliyense akuzipanga china chilichonse. Nkhani imene ndikunena apa ndi ya ma-activist. Ku DPP kuli ma-activist ena oyipa mtima amene afuna ononga chipanichi komanso amene afuna osokoneza mbiri ya boma. Akumalandira ndalama mwa anthu ndi kuthandizani mapasipoti, kutulutsa pasipoti. Munthu kumudyera ndalama over 600,000 ndikakupakisani pasipoti. Ine ndimadziona ndi aminister okhuza za mapasipoti. Zotanthauza kuti bwanji? Zotanthauza kuti bwanji? Ndeyi nkhani yatulukayi ndi imodzi ya pasipoti imodzi. Kodi nanga zina zimene sitikuzidziwa akupanga zingati? Ndimafuna ndipemphe mukuwadziwa ma-activist anu chonde ayankhuleni mwamtendere. Tiyankhuleni tikhazikeni pasi tisapange zinthu moopera kapena monoti tikadzudzula tiyankhulira iyayi uku ndikuononga kukuchitidwako. Uku ndikuononga mbiri ndipena paliponse. Ineyo ndikhoza kuthandizira kupanga zakuti kutheka. Ineyo ndikupapanga zakuti fani madziwana ndi nduna. Ineyo iyayi zimezo ayi. Mbiri ya ma-activist ena ndoti kulowa kubungwe ena lilonse amakabako ndalama, kuononga ndalama za anthu, kuthawa, kupita uku kuononga ndalama. Tsopano panopa alowa mwa anthu ma individual person, ndipatseni ndikakupangisani passport. Amene boma lawinamo ine ndili kutsogolo kwambiri. Chikhalidwe chimene chichiti sichitithandiza, chitonongera chipani, chitonongera boma. Kutero kuti anthu ali ndi chikhulupiriro tsopano mwa ulamuliro umenewu. Koma chifukwa cha akavuevuwe ngati awa pena pake sizitichitira ubwino. Ine ndikukhulupirira kuti kampeni ya 2030 ndimene boma layambira kuyendetsedwamo singadzakhale yovuta. Koma zikayambika izi zikuchitidwazi izi, zikayambika zimenezi zitisokoneza zambiri. Please, amene muli oyenera adzudzuleni anthu anu, adzudzuleni musaoperere. Nkhaniyi ili pena paliponse. Ndetaganizani mmene kulili kunjaku 600,000. Naye munthu wakumudzi ndiopepera chifukwa there is no way angatenge 600,000 kukampatsira munthu pamanja eni kandipangiseni passport. Sizoona. Ndiye ndimafuna ndiyankhule pano
ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti chikhalidwe ichichi si chikhalidwe chabwino, si chikhalidwe chabwino. Akuluakulu achipani ukuyenera kudzudzulira atu anyamata anu pena pake sakuchita bwino makukamo. Muli zambiri tu, muli zambiri. Ine ndimadziwa pangisa register bungwe fine, ndimadziwa ndi akuluakulu bungwe silingachitidwe register popanda ine. Zili makukamo anthu kuzimenya pa mtima. Ndeti kudabwa kuti ngati ndani tithandizeni mdziko muno bata lipitiye tikhale mwamtendere mmene timakhalira. Nkhani ina yachiwiri ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, nkhani yomvetsa chisoni kwambiri yonena kuti kodi Amalawi tinakhala bwanji. Iyi kwambiri ikupita kwa anthu amene asankhidwa Blantyre, makhansala a Blantyre. Makhansala a Blantyre mukundidabwitsa kwambiri ndipo mukudabwitsa Amalawi, chifukwa dziwani kuti nkhani iyi mmene ikufika kuti ife tayimva ndi kuti nkhani yazungulira kale yakwanira. Akuluakulu a DPP mutimvetsetse nkhani iyi, muifufuze ndipo mutipatse ife Amalawi feedback yoyenerera. Sindikunenanso monjenjemera pena motani, ndikunena kuti nkhani isiye nkhani yabwino. Udindo una uliwonse umatengera qualification ya munthu. Kaya munthu ndi wokongola kandi oneka bwanji kandi otani kandi odziwa kuyankhula kandi otani, koma udindo ina lonse umatengera qualification ya munthu. Ndeno pakupezeka kunena kuti pali anthu ena amwenye, osati anthu atisazungulire, amwenye akumpangira munthu ina kampeni amene alibe qualification ina iliyonse ya school kuti akhale meya wa Blantyre City. Ndizoona mpaka na makhansa ena mwagulilidwa njinga za moto kuti mukamuvotere munthu amene alibe even single qualification. Ndikamati single ngakhale stande 5 sanafike akhale meya wa mzinda wa Blantyre. Ndizoona amwenye akupereka zimezi chifukwa chani? Akufuna malo. Kulimbi uko kuli malo ena ake, chakulimbi uko kuli malo ena ake amene amwenye akufuna kuti akangolowa munthu amene kukhala meya adzagulitse malo aja. Ndizoona Amalawi mwenye akapanga bwanji salenda ndama mpaka nakugula njinga za moto kupasa makhansala. Akufunamo chani? Benefit yake ndicha ufa, kupereka ufa mpaka nakunali phwando mbali ya kumpingwe uko. Let's be serious Amalawi. Ndi zimene tikukana tu ife zachibwanazo, zimene ndi chibwana chikuchitikacho, zimenezo zimene tikukana ife Amalawi kuti ife zachibwana sitimafunayi. Muzitiganizira bwinobwino kuti ife ndi anthu osamanga zinthu zamasewere zoyeserayi. Mkomwe inuyo makhansala anu nonsenu mmene mulili nzeru zanu mutumo mukavotere munthu onena kuti ngakhale asakumudziwa akhale meya, kodi akanena kuti apite kunja, meya wa mzinda wa Blantyre apite kunja akapange president dziko la Malawi, kumene zikatha bwanji komanso chifukwa chani inuyo basi mungokomedwa zopasidwa za lero pamene nzaniyo mukumuunjikira amwenyepo nkonda iye mpano kumathandiza kupanga zinthu afuna cha. Pali phindu lalikulu limene afuna alipeze ku dziko la Malawi. Ndimafuna ndikupempheni tsiku limene mukakumana kwa asembule, mukakangoyerekeza panga mistake kumvotera mkulu kukhala meya, mudziwa kuti mukusokoneza dziko la Malawi ndipo mukusokoneza ndipo mukuononga dziko linso mukulikondayi. Nkhani ili poseposetu ndiye mukuhongedwa ndalama eti ufa ndi ufa eti anjinga ndi awalo ndi anjinga aweti, basi mupititse dziko lino mupereke dziko lino kwa mwenye, si choncho? Akuluakulu a DPP nkhani muyitsate ndithu muyitsate, ife tifuna tione mutu wake kuti kodi zikuti bwanji. Sizoona tuzichitikazi ife zimene sizinatisangalatse, ndipo tiyankhula ndiponso mpompanopa tipeza njira kuti mudziwe chiona chake chenicheni, muifufuze nkhani imene inuyo muone kuti nkhani zikukhala bwanji. Sizoonayi amwenye ndi anthu oyipa kombe akutionongera zinthu. Ife timaona ngati ndi anthu abwino akutibwetsera chuma, koma iwo akutenga chuma cha dziko lomapititsa m'mayiko akwawo. Nde lerolo ankonde munthu anthandizire pomuona kuti uyu palibe chimene musatiyankhulitse zolakwika kaya.
musatiyankhuse zolakwika kwasembule please kasankheni mwadongosolo ino simungakasankhe mongupangira kuti ripoti tadyapo ndalama zolandirani kanji njinga za moto zolandirani kandi maufa olandirani koma kokasankhako kokasankha munaona anzanu ali musipira chigawo chapakati amafika polandira ni mahewu omwe koma mwaona zimene achita masankhedwe inunso chimodzimodzi kumeneko takapangeni zinthu za dongosolo musamapange zinthu ngati anthu osaona ndi malawi walero si malawi wadzana uja omangopanga zinthu mopepera ndimafuna ndiyankhule ndi akuluakulu a DPP nkhani imwe ichite folo ndipo ndimafuna ndinene kuti aliyense amene akumvera viyeni yangayi ayesese antumize mwamkuluna kwa DPP amene ali ndi udindo waukulu kuntunda uko nkhani achite folo apo mpaka tione zotsatira zake zimene sakachitike kwa asembule mutanthauza kuti bwanji mulibe anthu ophunzira mdziko muno otakhoza kuyendetsa asembule ino koma mukapatse munthu oti amachita kunena kuti ine ndibe classmate kodi akati ndibe classmate atanthauza kuti bwa akati ndibe classmate atanthauza kuti bwanji chokusangatsani niyo ndi chani kuti ngakhale nthawi imenejayo anali deputy mayor mmaona zinthu zimene zimayenda mdziko mucheni mblantyre muno maziona ndiye mufuna muzipitiriza be mumapangabe zinthu zowononga kodi chifukwa chani simakhala ndi ambition yomasilira maboma anzanu mmene anthu amachitira zimenezo zisakachitike makhansala mundimve nonse kumene muliko mistake imene ku assembly isakachitike ndipo ndifufuza mafoni namba anu akhansala wina aliyense ndikuloyani kuma inbox masayela amene wayi chifukwa chani kodi ndikukhulupirira kuti mwandimva watisokosera nkulinga kuti amva mwandimva zimene ndikuyankhulazi